In ossequi, signora. Prego. Beviamo. A salute, lu ciò Cicciu. Puru io. Che buono. Ti piace? E allora? Talia, mi sto affogando. Ci adesso? Ah, ma lavoro è chiaro? Sì. Questo è pulito. Ma ma quale cangiando? È vero, al solito. A favore. Ah, unni ridi? A salute lu so Cicciu, arrè. A salute. Chi vuoi carriera? È troppu buonu, eh, veramente, mi piace troppu. Maria! Ci veni la tosse. Maria, ma ti ti mi Ci trovi, eh, sì, ci. Tutti cosi mi sono. Scusate. Tu che vuoi? Aspetta un minuto. Ti dai rispetto. Deve firmare qua. Arrivati i cartolini. Ma poi. Grazie, signor. E chista fu firmata. Ne poi iri, vatinni. I miei rispetti, signor. Ma vedi chistu. Accia alleggiu. Maria, sta muriennu. Accia alleggiu che ti vai traviessu. Mi veni sputari. Vuoi aiuto? Vabbè. Ti veni vomitari? Mi sa, mi sa, mi sa. Ma. Aspetta, i tuoi occhi. I tuoi occhi. Il tuo odore. Bedda matri. Mi piace.